Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Maray na aldaw, Bicolania! Kusog kang energy. Gurumang kusog kang energy kayo kay banan ko. Nakaihi kaya. Nakahiga. Ay, baka pala na magpuon. Pasalamatan mi ang sponsor kan sa muyang t-shirt ngunyan. Yes! Na ngunyan may lang kakabukas. Ang ang Limitless Lane. The boundaries. Yan, Limitless Lane. Unleash the limit. Unleash your limits. Di ba? Yan, kaya nga ni. Ang sponsor ta. Nagpapapuki pati. Okay, salamat paring Linus for sponsoring our t-shirt today. Kung kamo nasa ibang bansa, lalong-lalo na nasa US, pwede ka mong mag-order yan sa Limitless Lane. Paano sila makapag-order? Parang Etsy, sa Etsy, diba? Hanap po lang, download lang kamo ng Etsy app. Tapos, Etsy, hanap po nitong Limitless Lane. And then, dakulon duman. Yan. Ano pang ibang binibenta mo? Funko Pops. Funko Pops. Sa kidney. Nagbibenta ka ng kidney? Pambakal iPhone 15. Saka, Di saro lang yan. Saka OF. OF. Oh, diba? Ay, ano ba? Kamusta ka mo niya na Aldaw? Ako ito, halang ka ang energy. Tano? Per me. Wow. Energy Charot. FM, Energy FM. Bawa na ka mong Love Ang Radio. sarap mong number 1. M-O-R. May na hindi ka rumain ng M-O-R, May na, kasi di ba nga, nagsarado na si Sa ABS-CBN. So, Ang wala naman yung masarado CNN Philippines. Yun? Yeah. Actually, nagsarado na sinda. Ang CNN? CNN Philippines, yeah. Pasarado. So, bago pa lang tigbarita sa TV Patrol. Like ako nagpaparadalang balita. So, sa payo. sarungal daw pa, 2 days ago na. Ayun. Anong reason kung taano sinara? Manang kwarta. Kasi may sponsors. Dakulon sa binayad sa sa apod ka nitong prangkisa. Something. Garo tinasan kang presyo. TV, garo lang ABS. Ayo. Feel ko mabalik man lang yan. Ayun. Pag nakakuha na. Ang makahirap nga lang si mga empleyado. Yes, sobrang dakol bagay. ninda. Yeah. Nag-picture taking sinda gabos, as in pati mga cameraman, mga Yes. staff, production. As in Kay dakulon Rock. sinda. Ano Sarong yun warehouse. Hindi. Ha? Anong meaning ng CNN? Ano? Hinda. ABS-CBN. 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 Ay, kaya nga. in. Hapon mo si Siri. Aram si niya. Siri. Pero anyways, kurumustahan muna kita. Muna kita? Balik muna kita sa sa mga papasalamatan. Ano nangyari sa imo? Actually. Ay, nagpaayos ako ng ngipon. Wow, sana all. Pagkatapos ko magpaayos ng ngipon, tiglagan ako ng crown. Na ako King na siya. King na ako. Hadi ng ngipon ko. Tulong crown eh. Tulong crown eh. Habang inaayos ang ngipon mo, ang tugtog sa duman sa dentist, Coldplay na Fix You. That's true. Pero ang grabe ang Mahal. ang kantidad kang mga crown. How much? Diyos ko, kung sa Pilipinas, pwede ka na makapaporcelain ning Wow, ning ngipon? Ning braces. Buong ngipon. Aram mo, ang pinagibo ko ng ngipon ko, ang utang ko na Utang talaga. Ay, kasi di ko pa man nababayaran eh. Siguro sa total ning nasa almost $4,000. Di nasa 200,000 pagibo pa lang ng ngipon. See? Oh my God. Kung dyan lang sa Pilipinas. Gabos na yan. Gabos ng ngipon. Iyo. Pati ngipon sa baba. Aram nitong ngipon sa baba ang istorya. Itong sabi kaya ito, may sarong aki. Tapos sinugo. Nagkaramustahan man lang. Tapos ano ka na ng story. May istorya lang madali. Okay, fine. Patapusin mo to. Ano na kaya yan? Dahil nawara na lugod akong Dahil man, si Aki kaya sinugo kan ate niya, sabi niya, Noy, bakala daw ko ning pasador. Tapos, kan nagbakal ning pasador, sabi man katong mga tambay duman, aram mo nga si ate mo, may ngipon yan sa buday. Ay. May ngipon yan sa buday. Grabe. Tapos naguli. Ate, sabi ka mga tambay ko kada ang ngipon nga dyan. Sabi na, ano man yan, hindi ka magparatubon nga sa ina. Tapos, pagkasunod na naman, sinugo ulit, nahiling si Aki. Sabi ko, nahiling mo na singipon ni ate mo? Sabi niya,
Dahil nga ya. Di pagbalik ka tong aki, sinabi duman kay ate niya. Ate, sabi talaga dumaninda. Iguda talaga yan. Ngipon niya sa imo. Tapos nasuyo na si tugang na babae. Pinahiling. May rigla. Sabi ka tong aki. Sabi na, may ngipon yan. Pinagabot mo na. O, nagdudurugo. Buiset? Biset. Ay, nako. Anyway. Nako. Diyos maray na aga, hapon, banggi. Banggi. Mga kanatong natics. Asin, bahala ka mo kanong oras. Hindi dinadamog ang podcast na ini. Magtagasap na kamutabi ta mapamahaw na. Paano pa lang kung tinangog ninda? Pamahaw. Paano pa kung tinangog ninda ang episode na ni Matanga? Di Di ba? midnight. Iyo, amay Napabot. sigang masap na. Yan. Napabuting Para sa kayo breakfast, oras. ano? Yan. Kaya nga. Isasanlag na yan. Yes. Isasan lang nga rin. Sinap na. Sinap na. Ayun. Tama Masarap yun, alas masarap 12. magsanlag ng bahaw na maluto. Iyo. Oo. Sobra. Pero nagsanlag na kamo itong grabing kapagalan lang baga ginibo rin itong pagkatapos nito magsap na sa sanlagon diretso. Baka nung magkapag-arog ka na nung Pangit. itong bago. Pangit. Iyo. Pangit ang Sa mga rice. restaurant arog ka yan eh. Mabasa-basa. Iyo. Ayaw kasi ng ano eh. Talaga. Bong dapat sa restaurant pinapabahaw-bahaw muna. Kailang mo sa restaurant dahil masiram. Sa bagay. Mabasa-basa. Iyo. Madaling mapaanos. Pag inuli mo, paanos tulos. Amo. Tama. Amo. Yeah. Amositon. Ayan. So, ngunya na aldaw, dahil manunungod sa sinanlag ang satuyang urulangan. Pag-uulayan taon yan, ang bagay manunungod sa mga gurang kung talaga bang dapat may suway sindaning Facebook o dapat sararo na sana. Yan. Oo. Ngunyan, hapoton to ko kamo. Gura ano nang baga sa Pinas. Dayon. Aday. Ang hapot ko ngunyan sa Indo, dapat bang suway ang Facebook ng mga gurang? Bago ta simbagon yan, may age limit ba sa Facebook? Igual. Dapat 18 ka? 18 dapat. 18 pag nag-ano ka, pag nag Pero minsan kaya baga, ang mga Nakapeke. magurang tamis mo ang nagigibo. Lalo na sa mga aki. Pag bagong pangaki pa lang, ginigibuhan ng Facebook pero pinalag 18 years old, di ba? Tapos para Arken Sinda. Kaya kasi nailing diba, mo, ang iba may mga Facebook page, may Instagram, di ba? Mga Ang mga newborn. Yeah. Iyo. Sa garo makaano na maret kasi ginigibo nindang photo album ang Facebook, yan. di ba? Bang arog ka to. May nakalagay mo mga talaga duman album, di ba? Ay, yung ikaw nga album. Yan. Paano kung nawara ang Facebook? Araw ka nangyari sa Friendster. Sa mga Yes. picture ko kato nagkawarara, di mo nyadong yan. Di ba? Kaya, garo da yung data man na maray. So, magayin bang magayin siguro mag-save pa rin yung picture daw pa paano. Ay, siyempre, of course. Oh. Paano kung mawara ang internet? Nawara na. Ayun, mahin ng memories. Makakapay ng mga tao. Di ba? So, yan. Dapat pala 18 ka hanggang anong edad? Mayo, age Hanggang mayo sumagad age. Iyo. Ang iba nga daw agad may Facebook pa. Actually ngun yan, na dibaga, kasi ako baga si account ko ngun yan bago lang. Iyo. Kasi nagigiwong bago. July ako. knows. Tuman, pwede mo nang ilag kung kunyari, nagadan ka. Anong mangyayari ka to? Pwede kang ipamana mo sa sarong tao. Na pwede mo may araw na kaya? ang account mo, iyo. Kaniguan mo niyan, garo na ubaga mo yamanon sa Facebook. Say, para diba? ma-access si account. Yes. Or para malay mo, sabihin may na- kukuha nun. Baka, Para sabihin na, may gamit ka ni Malay mo Gadana. paragadan. Oh. Paragadan. Mga paragadan, diba? Nagkukura ka mga NBI or mga crimes, something. Oo. Doon nagkakahiling kung ano ang Ay, si mga conversation. Yan, oo. Oo, Yan. sa bagay. Itong biglang nawara, tapos minessage pa lang sa Facebook. Okay. Yan, nagkakasama. See? Oh, yan. Ayan. So, then doon na simbag si Hapot. Hindi, nag-ano pa lang kami kung anong age. limit. nagpapaano pa lang kamo. Yan, Nasa age pa nagpapa- naman kayo. na introduction pa lang. Okay, yan. O, yun. Okay, Kael, ano sa iling mo? Tanong tayo kay Puhantang isuway. Dapat ba o daiman? May pagkakataon. Depende. Dapat. Ha? Dapat. Ay, dapat talaga, dapat. Alam, may maurag sa'yo mo dyan. Dahil ka ngayon. Maanggot ka pa kasako, maang pakiaram. Yeah! Tapang! Ayun. Tano? Tano man, tano na, sige daw. Ano pa ginaguhugutan ka duman na? Dahil man. Kaso,
kung mailing mo man kaya, bako man lang yan sa to nangyayari, sa gabos yan nangyayari na arog ta mga kabataan. Especially sa henerasyon ta hanggang sa pababa yan, na pag may pinost ka, ang mata kang mga gurang, mawawala sa mata kang mga gurang. Pero ka kayan, bantay sarado ka. Tano, hinahanap ka? Iyo, lalo na kung Di block mo. lalo na kung kamag-anak, 'di ba? Yeah. Gapos na post mo, puro yan may komento. Toxic kaya si Gayud si Toxic man Diba? kaya gurang ang sinasabi mo. Yeah, ayun man baga talaga kaya. Toxic naman talaga ang gurang sa Facebook. Paano mo ba masabi na gurang na? Kita dahil pa ba kita gurang? Dahil pa kita gurang, nasa pa lang kita, sweet 30s kita, Oy, posibleng maging gurang ka kung ang kinomentan mo si Aki mo o si pamangkin mo. Yan. Oy, pakarain mo daw ang bado mo. Tapos sa isip-isip yan, maray pa Iyo. magsuruway na ka muning Facebook. Ayan. Oh, di ba? Sa bagay, guilty man ako dyan minsan. Minsan pag nakakahiriling kong mga luluwas na magang boobs and stuff. Tapos mga aki pa. Tapos yun, napapa-comment ako. Pero di ko man talaga kino-comment. Sa ko lang. Araw kang kino-comment mo. Ano? Bible Sana all. verse. Bako, di ako Bible verse. Na makakasakat sa langit Iyo. ang mga luwas ang suso. Dahil ang sinasabi ko, sana all. Mayroon Iyo. palang suso. Pero minsan baga kasi, garo depende na rin sa nagpo-post o depende na rin sa imo. Kasi minsan baga, pa nagpo-post ka, maasahan mo talaga na si antihon mo o si kataay din doon ng harong na friend mo sa Facebook, posibleng mahiling. Magkomento sa Magkomento. So ngunyan, sa ano mo man, garo nakokontrol mo ang sadiri mo na, ay, tama bang i-post ko ni o dai? Yan. Diba? So, yan ang sa mga binipisyo siguro at yan. Pero, anong mga pagkakataon, pero naman sa sinabi nindo, anong mga pagkakataon kung nasabi nindo, dapat magsurukoy na ka mo ng Facebook? Yan. Maginto ay. Diba? Kaya yung tutuusan ilingon nindo, kaya kadakulan sa mga kabataan ngunyan, mayo na sa Facebook. Or may Facebook, pero ugasindang Instagram, ito ang ninda Instagram na sinda. Pandulag na ninda Kasi, May di ba sa tinatago Instagram, pala. photos na yan dawa kung ano-ano na yung ilag mo dyan, di ba? Pero, kasi ang mga gurang, dahil yan kayang habulon ang Instagram. Uy, Hanggang Dega! Facebook lang sinda. Dega, recently, nahiling ko ang notification sa cellphone ko. Si mama ko may Instagram na. May TikTok na nga Wow. ni. May TikTok na nga ni. Iyo, sabi ko, paano na nagkaararaman? Siguro, di ba? Iyo. Kasi, Siyempre, technology man kaya, ay ngunyan, sa mga social media na, siyempre. Ako para sa kuya, feeling ko kaya may mga times na dahil nakaka-relate si mga gurang sa mga posta or sa mga sa mga vibe ta. Tapos diyan na nangyayari na garo nauuwi yan sinda or di sinda nida mahanap kung taano tatapig post itong sarong bagay na ito sa Facebook. Tapos siyempre garo si kaeridad mo or si mga young generation, kung sarong click mo lang, aram na ninda. Nakukuha na ninda si meaning na gusto mong ipasabot. Iyo. Kaso si sagurang, kaipuhan mo pang magpaliwanag, which is very hassle pa kasi pig-post mo yan, ka ni. So maalangan ma-comment ka pa, o ipa-personal message mo pa siya para lang maipasabot mo sa iya kung ano ang gusto mong sabihon. So, ang sabi ko nga duman sa post ko, pakarayo nindo ang pagpo-post nindo, ang mga gurang, kung ano mga sinasarabi nindo, tinuturubo dan tulos. Aro kang mama ko, aro kang mama ko, sabi ni mami, dahil mo parag arugon kaya taminiling ako sa Facebook, arugon na. Sabi ko, ano mo na mo gabos sa Facebook? Totoo. Yan. Di ba? So, garo, ang ulayan na ni, para na rin sa mga gurang. Tawaning linaw. Tawaning linaw, tawaning sindaning idea na kung paano magiging asal ninda dapat sa laog ng social media, lalo-lalo na sa Facebook. Oo. 'Di ba? Ang sarungan ko yan, sasabihin ka 'di ba? Lahidan mo ang dungo mo ning udo, mawawaraan sa imong kulugpayo. O maglang post ka diyan. Naglahid man talaga. Postahan kita, may mga gurong diyan na matubod sa imo. Oo, 'di ba? So, yan, tapos minsan, like for example, katong sinabi ni El, di ba? Nag-post ka ng sarong general word, halimbawa, matamaan si matamaan. Day mo man talaga sinisentro sa iya. Pero, siya, bilang natamaan siya duman sa post mo, garo ang feeling niya, siya nang inaatake mo. oo, garo nagigilty tulo sinda. Marisa mo na lang kasi dahil nakamatatawa ng panira. Actually, ngunyan,
nagpag-isipan ko pirmi ang post ko kasi yan May matatamaan nangyari ka. iyo. Na dahil mo man bako man siyang direktang pinapatamaan mo, pero aram mo matatamaan siya. Kaya minsan di ako nagpo-post pero siram mag-post. Masiramon gid na di ba may filter yan? Actually, oldies. Oldies, ano? Uy, dapat ikaw ang Facebook ning Gurang Aki, di ba? Para at least, nag-post kayo ni Gurang. Okay. Yeah. Nag-comment kayo Filter ni mo. Aki. Di ba? kaya kung ano nindo, may, di ba may ano nakita ko niyan sa Instagram bago na threads.net. So, doon ako nagluluwas ng gusto kong sabihin. Kulugbot. Gusto ko mayang pakiaram, gusto kong magmuda duman, gusto ko sabihin gabos na namamatian ko, duman ako. Anong thread mo? Yan. Tapos sabihin ta doon sa mga Gurang. Sabay sa, ano nung thread na yan? Tingnan sa pangalan ka tong Gurang. Duman ang taman, lugot ang ayun, may link ang post kayo ni. Kasi, Ayo. ang ang totoo lang kasi, ang mga Gurangon yan is, syempre, mga inang gibo. Di ba? Since mga inasindang ng mga gibo minsan sa harong, Dakol sa dang time. dakol sindang ng time. Di ba? Minsan nga ni, nakakatulong charge sa sarong aldaw. Di ba? Grabe pirmi ang gamit. O may internet pa. So, din aram ko anong gigibon. Kasi, sa pag-cellphone mo, wag abot, tanaw mo na ang mga chismis. Yes. Abot tanaw mo na ang kamugtakan ka sa imong mga aki, sa kasi mga tigaano mo, uurihan. Yan. Anong nangyari ito bagang pag may yung nagbabiral video? Na may nangyari ganito, tapos bigla kang i-message niya, uy, ikaw ngayon, di ka magpara-araw kayo, baka maaraw ko kaya kanino, nangyari digdi, Yan, tapos tatagpa sa imo si Link. Tanga. So, dyan sa ilaog ta kung ano ang negatibo sa kapasitibo na yaon sinda. Duman ako sa negatibo. Sa laro. Sige na, poni daw sa negatibo. Sige, ito sa negatibo. Okay, number 1. Na ang negatibo na magkasararo. Magkasararo. Yun ang yan. Permisindang may masasabi sa imo. Maski ka, pirmi ka man may masasabi. Garo gabos mo na tao, pirmi may masasabi. Aram mo tong, kunyari, nagibo ka ng sarcasm na post, na bako man talagang na-gets kang gabos, pero Siguro na. si Jurangis lang ang gets. Ayun. Di ba makauyamon? Aram mo tong kunyari, let's say dahil ka man nag-viral, pero itong mga friends mo dakol nag-engage sa imo. Yes. Nagparahahasinda, comment digdi na makaugma. Tapos siyang nasa saro na nag-angry face. Iyo. Relate ako sa mama ko. Nakaarog lang ka ni, tapos mga-comment pa sa imo na arog-arog. Buray! Di ba, siram ng i-delete ng post mo, lugod. Makauya mo ni. Saro sa mga negatibo saro sa mga negatibo kayan. Garo itong, ano po dyan? Itong garo daig ka natatawaning freedom sa pag-post. Yes, freedom of speech. Garo itong freedom of speech. Garo may back of you, igwa kang garo, burden na, may makulugan na to. Garo iniisip, garo finifilter mo, si dapat na gusto mong sabihon, na dapat gani, di ba, luwasan mo ko ta, garo extension of your, emotion ko ta sa Facebook. Dahil mo magibo, kasi ngani, baka ngani, matamaan mo si itong Gurang or kung si isay pa man. Yes. Saka saro pa, back in the days, makita talaga ng mga Gurang sa Facebook, kasi takot kita Takot ang mga Gurang na magdut-dut ng mga cellphone. Baka maraot. Ngunyan, guro, na-found out na ninda na user-friendly man lang pala. Mag-ibo ka lang, mag-create ka lang ng Facebook account. Madali una. Piki-on mo sa imong muka. Saka mararisa mo pati ang mga profile picture ka mga Gurang. Nakatiringag. Ito ang camera mga nasa ibabaw kang payo. Nakaarog ka. Nakaarog ka niyo. Tapos minsan naka-arc niyo. Ito nakatingag sindan tapos nakahiling sa cellphone sa baba kasi ang nangyayari, minsan nakasaralming. Yes. Nakasaralming dahil na maaano ng cellphone kaya baga nakahiling sa baba kasi pigmamaanan. Pag may salming ka baga sa mga Gurang baga, may grade baga yan. May grado baga yan sa gilid. Sa baba. Sa baba. Kaya tigbababa ka. Facebook Pero tapos kadaklan pa sa inda, gamit photo line ba yun? Photolab. Tapos itong mga Ano niya na lang yan? Ngunya na nga ni baga. Di ba? Gusto na nindang baguho ng muka, smiling mo, tapos yun ang profile picture ninda, di ba? Kasi gusto nindang ano po dyan? Mag-sink in doon sa mga kaakian ngunyan na araw kayo ng mukha ko ngunyan. Pero positibo yung sinasabi mo kung negative. Negative. Alat lang.
Ano kaya yan? Yan na si Mangun yan. Pero si dati ka to, mga ano yan, mga Mama Mary, Papa Jesus, yan ang mga ano kayan. Yan ang mga profile picture nila. Pero ang cover photo, yan. Ang profile picture nila si picture nila tapos yaon ng family ni Jesus duman sa gilid. Yan. Oh, yes. Pero yan malingawan itong sinda ang pirming naglalag sa ito bagang type amen and everything is gonna be alright nga arog kayan. Yes. Amen. Ilungan mo, Marisa, kapag nag-post ka ng mga siguro positibo na rin eh. Positibo sila. Pero duman mo kita sa negatibo. Ang kadaklan kasi, ang nagiging sarong negatibo dyan is, minsan, ang mga content creator, ang target ninda is mga gurang. Ang gigibo ninda, ma-post sinda ning picture ni Jesus. Tapos talaga ninda ning Bible verse. Tapos sa pinaka-last part ka to, type amen. Arogan sinabi ni Paring Linus. Di si mga hilingon mo, ang mga nagko-comment dyan, i-check mo ang mga profile picture ng mga gurang. Or check nyo ang profile. Tapos itong mga i-share mo ngayon niyo para ngayon magkaigawan ng ning swerte. I-check mo ang profile ta BBM yan. Ala. Di ka ano kita? Saro kita. BBM. Nope. Yan. Pag taga Bicol kita, LRV yan. Nope. Kaya yan. Nope. Kakamping Hindi mo ni taga Bicol. Kakamping kaya ako. Kaya yan. So, yun nga itong sinabi ko na ito bagang ginagamit sinda kang mga ibang content creator para mag-catch ning algorithm. Kasi sa Facebook, sa mga day nakakaaram sa mga gurang, the moment nakadakol share ang sarong post, dakol comment ang sarong post, duman po nagkakaigwa sinda ning algorithm na tig-share man kang Facebook, garo tig-recommend kang Facebook ang post mo. Taano, di ba? May mahiling ka mo dyan. Taano may mga tao dyan na share this post, di ba? Follow this, mag-react ka mo. Kasi duman sila nagkukuha ng algorithm. O, di pag nagkuha sila ng algorithm, mahiling nindo si mga nagpo-post dyan na gamit ang religion. Kadakakol yan ng followers. Yeah. Mga gurang. Ayo. Tapos, itong nga sabi ba ganinda, itong i-share mo ngaya. I-share mo ngaya inita magkakakorta ka. Yeah. Diba? May duwindi na picture. Iyo, duwindi na picture. Cash. Diba? Iyo baga. Lintian. Mga uto. Pero minsan daw ba kong gurang? Pero daw ba kong gurang? Si mga bago lang sa Facebook, si mga day ninda nakakaaram ko anong gamit kang social media. Medyo tinutubod ang tulos ninda. Yeah. Kasi lalong-lalo na, di ba? Itong napag-ulayan ta na ang Pilipinas huring-huri na sa mga issue. Daw sa paggamit ng Facebook, huring-huri naman kita. Diba? Kaya baga ibang presidente nadalan lang sa TikTok. Yes, oo, saro sa mga nahiling ko is ginamit kang saro pa yun negatibong Which bagay. Which is totoong nangyari yan Totoong nangyari ni. Ang ginigibo kasi kang ibang mga ginigibo kang ibang politiko is that nagpo-post sinda ning mga magaya-gaya ning tipong papatubod-tubod ka talaga. Oo. Papatubod-tubodon ka and then on the other side, maiman katuturan. Singo niyan, si mga gurang na nakakahiling, ang tendency ninda, nakaka-proud man ngayon, na kita Pilipino, si-share ninda. Fake news. Isi-share ninda. Pagka-share ninda, auto naman si katayo nindang harong, nahiling si post mo, sinare naman. Yan. O yun ang inapoy na virality, pero share nindang naging viral. Is fake. Oo. Yan ang sa mga negatibo. Saro yun sa pinaka-negatibo talaga na maiiling mo na. Hindi nila na filter na mismo or na nahihiling. Pinoproseso. Or napaprocess. Si sarong post na yun na palang to, fake news palang. Pero tinutubo ng tulos ninda. Tapos, ang kamalian pa, isi-share ninda. Tapos, iba na naman na amigo ninda, tutubudan din. Oo. Kaya yan minsan, may mga tao talaga, lalo na si mga young generations, na nakaka-experience na itong sinabi, dapat talaga suway ng mga Facebook ang mga gurang. Kasi, iyon man talaga, di ba? Tapos, pag tinaraman mo pa ang sarong gurang, minsan, pag kinoment mo ang sarong ang sarong gurang, nagluluwas talaga na ikapang sala. Na minsan sasabihin kayo, ang aki ni ang aki ni Maria,
mga inangayang galang. Tanuman nga. O, hili nga ang comment sa Facebook. Ayan. O, di ba? Garo nagsisimbag. Kaya minsan, garuhon mo, day ko aram kung ang mga gurang gustong sadirihon ang Facebook. Dahil day ka pwede mag-comment, di ba? Iyo. Tapos minsan iyo pa yung sinagkakausaning ang bagay itong garo tiga pikukumpara ka duman sa post din mamaga si amigo mo. Tapos nag-post siya ng magayon na saan aki niya. Oh, yan. Ikukumpara ka duman sa akin na ito ho. Di ba makulog sa part mo na ikumpara ka sa ibang tao na iba man siya, iba man ako. Di mo kapag kumpara. Kumbaga, duman sila nakakapurot ning sarong bagay na iaapon igagapo sa imo. Oo. Igagapo. Na hilungon mo ngayon si Aki ni Pading Alfred. Yan. Ngunyan yaon na ngayon sa Canada. Oo. Hili nga maray na ang buhay kayo hilungon Kanya mga aram ninda. para pupo pala ning lubot. Oo, Yan. di ba? Ang gigibuhon pati kayan, pag halimbawa na hiling ninda si dati nindang padihon na dating padihon o dating madihon na successful na sa buhay. Ang gigibuhon kayan. Pero may bibisitahon kayan. Halat-halaton kayan kung anong mga mga nangyayari sa buhay mga nangyayari sa Yan. buhay. Tapos, ang magiging resulta kayan, tataraman si Aki. Na ikaw mag-asikaso ka na, pipresuron si Aki na, magtapos ka na, mag-apply ka na ngayon ng abroad. Di ba? Di ba? Kasi nahihiling ninda sa post kang ibang tao. Oo. So, kaya si Aki nagsasabi, maghano ka na dyan, magpundo ka na kaka-Facebook mo. Di ba? Mayong marayan na itatao sa imo. Yan. Di ba? Kada kulong negatibo. Oo. Ano pang sarong negatibo? Si Padre. Ang yung saro pa sa negatibo kaya, ito bagang basta na lang sindang minakomento. Ito bagang ini. Nakaisip lang pala. Nakaisip pa lang pala. Nakabot pa lang. Sorry. Nag-loading pa po. Paano na kaya? Kaya? Ugwa dyan talaga. Ito bagang mga byuda na, tas mga byudo na gurang na. Tas mga post na ning. Ayun mo post ng mga daring? Dahil mo na daring, pero ilalaag. Naghahanap. Byudo. Naghahanap. Nasa bio yan. Nasa bio. Yan. Iyo. Ang sarap kayo nahiling ko, di ba? Itong mga may pagka-negative, positive siya. Kasi duman sila naghahanap ng pag-ibig. Iyo. Normally, dahil man sa ginagabusta, pero kadaklan, dyan sa Pilipinas, dyan, ini sinagiging tulay ninda para makahanap ning apam. Pero nauli sa nagsusubling kagkag sa inda. Pero dahil man sa Facebook, makakahanap apam talaga. Di ba sa US, baka uman talaga Facebook ang gamit digdi? Ayun, baka man talaga Facebook. Yan, si mga gurang na nagdadangog dyan. Bumblebee. Uray, maano na yan, dahil malipat na yan lugod. Di maray lugod. Dewan. Kasi David, mas legit sa Facebook kasi nahihiling mo nagabos na bio and all. Ang sarong pang negatibo na naiisip ko, itong minsan ang mga gurang dainin da pinaprocess si mga pinopost ninda ang picture. Halimbawa si mga bagay na daiman dapat i-post na ipopost ninda. Halimbawa, di ba, kay ni. Kasi ang iniisip lang siguro kang mga gurang minsan na nasa Facebook, ang makakahiling lang si relatives ninda. Di ba? Makakahiling lang na marik si mga friends ninda. Dahil po nindo aram, nakamo kapag nag-post ka mo sa Facebook, tapos tiglaag nindong public yan. Ibig sabihin, gabos na tao, pwede pong mahiling yan. Minsan, nagsishare na ng mga bagay-bagay na, kami, may bago kaming rep, tinawag kang aki ko. Di aram, si aki pala na, ito pala, inaabunan lang sa katahinaro. Napangirit ako. Kami may bago kaming rep. Ito, nagpa-abogado. Iba pala ang timining. Iba pala na rep. Di ba? Abo dyan na. Kaya minsan nasasabi tayo na dapat ang Facebook ang mga gurang suway. So, yung sarap pang negatibo, nagpo-post na ng kakulukan buot. Or kung may kaanggutan sila sa sarong tao or or something. Pinopost talaga nila na ito may mga moda, tas mahili mo grabing kalabaan, di ba? So gurang na ako. Nagurant palan. Oo. Tapos talagang diin nila pinipilter si mga sinasarabi talaga nila.
Tapos ang iba pa kaya nag-i-rewall na baga sa Facebook. Oo. Most likely ang naapektuhan man lang po kayo ni is mga aki. Oo, kasi binabasa nila. Kasi day man nababasa, pero ang iba din nababasa. Pero ang kinakaluwasan minsan is ang paghiling kang barkada mo sa magurang mo, iba na. Dahil sa mga comment or sa mga post na ginigribo nila. Diba? So, minsan... Ay, toxic pala si toxic pala si mama mo. Si mama ni Aruka ni Aruka si papa mo. Diba? Nabansagan pa naman na, sige ang Simba. Oo. Sige ang Aruka ni. Tapos ang mga post, silinga. Ang mga post, mga Bible verse. Paano da kaya, pagkatapos da magsimba, masimbag. Iyo. Diba? Nice. Pero yun nga sa mga negatibong epekto kang paggamit kang mga gurang ng social media. May posible or may positibo na pwedeng maidulot yan. So ngunyan, since halimbawa, kasi napag-ulayan tayong mga negatibo, duman sa mga gurang or duman sa mga aki na gusto nindong padangugan sa indong mga magurang, pwede nindong gamito ng episode na ini para sabihin sa mga magurang nindo, maaro kayo dapat na paggamit ng Facebook. Diba? So ngunyan, tawan-tamaning kusog na buot ang mga gurang kung taano dapat sinda nasa Facebook. Sa iling nindo, anong sarong positibo? Ang pinaka number 1 kaya dyan, ito na para mailing ninda kung anong ginigibo ka mga aki ninda or kung sisay man na for safety. For safety purposes. Kaya baga, naglalaog mo yan sa negative kasi nga nagko-comment sinda. Baka kung i-PM na lang, maka-comment pa mismo duman sa picture. Pero at least dahil duman kumbaga ang positive duman nagbabantay. Yan, natatrack ninda kung anong ginigibukan sa indang aki. Tama pa ba o sala? Oo. Yan. So ito mas maginto positive tong na Sa saro pa is that garo nadidisiplina ang sarong tao. Bago mag-post, kumbaga, nagkakaigwa ng filter. Nagkakaigwa ng filter muna. Or kung sinabi ta sa bago, from negative to positive. Na itong bago ka ma-post, dapat pag-isipan mo. Kung may mga... 10 beses o 20 beses mong pag-isipan. Oo. Diba? Kasi minsan, may mga tao na nagngangaw-ngaw na sana na dapat nga suway ka mo sa Facebook. Kasi inot sa gabos, garo dainin na naiintindahan si mensahe kang nag-comment na gurang. Yan. Diba? Na minsan baka pinapalhagan niya lang ang sa imong pagkatawo. Oo. Concern lang sa imo. Oo. Baka sinasabi kang gurang na to na magbakli ka ng pagkatao mo. Kasi yung man yung makakamaray sa imo. Yeah. Data, minsan, nagiging maraot na sa paghiling ta. So, duman man, garo ang positibo duman is garo nagkakaigwa kita ng mga gwardya o garo mga Gwardya Sibil. MTRCB. Yan. Matandang. Anong T? Ang Tagapag. Mahal. Basta yun na yan. Maisip kita, MTRCB. RCB yan. Yan. Tapos, saro pa, dahil digdi sa henerasyon na may Facebook, nagkakaigusin ng bagong kaisipan o bagong knowledge. How to, paano mag-interact sa Facebook. Ay, may arog man pala nga. Kanya sabi mo nga, di ba na, ay, pwede man pala user-friendly man pala ng Facebook. Kumbaga, nagkakaigusin na ng bagong intelligence. Kumbaga, nadadagdagan sa inang kaisipan. Kumbaga, na ang brain cells tinda. Natitrigger. Natitrigger. Kasi lalo na si mga gurang na retired na mga inamang gibo sa harong. Siguro it's one thing na pang-entertain. Kasi di ba, entertainment. Marisa mo, talagang si mga komedyante, ang perming nindo, nabibinipisyon nindo kayo, si mga gurang na main ng gibo. Yeah. Na itong nagdadarala na sana. Kaya alingon mo, sarong example si Tulfo. Oo. Si saan nabibinipisyon kayo? Si mga gurang. Si mga gurang na mayong gibo. Yeah. Di ba? Tapos extension pa kayo sa sinabi ta na nagkakaigusin na ning community. Nagkakaigusin na ning extension na makiulay sa tao. Kasi sabi ta nga retired na, minsan mayo na silang kairiba. Oo. Minsan solo sa buhay, o minsan sinda na lang daw kang misis niya or aki niya or kung ano pa man. Nang dahil sa Facebook, nagkakaigwasin na ng extension na, ay, bako lang pala na akong solo. So, mahahali so anxiety ninda, depression ninda, na through Facebook, nagkakaigwasin na ng bagong pag-asa. Ikagay. Ikagay. Bagong meaning sa buhay. Naigwa pa palan. Yan. Kasi di ba, garo, dahil lang kasi naaraman kang ibang mga gurang na may inapod kitang group sa Facebook. Siguro dahil pa... Igwa naman ng iba.
ang iba na arama na. Mga Zumba, Oo. Zumba group, mga chat group, Cha-cha diba? group, Oo. So, minsan, garo responsibilidad ta bilang sarong aki or bilang young generation na tuktuan tang mga gurang na, ini po, digdi na lang po kamo mag-join, no? Ta ini po panggurang lang po inyo. Baka makahanap pa o kamo ning ning iba pang matataraman. Bawa widow. Diba? Ano na nga ni, sabi nga ni El Subago, mayo na ning mayo ng collab team. Naghahanap doon ng collab team. Sabi ni katong buring si Maditig unfriend ako ay. ano to ginibo ko ay. Ito pala, napasala lang si Pindot. Diba? Nag-explore, napasala si Pindot. Na-block na din sa oras. No, tanong hindi ko na nahiling ang post ni Aro kayo ni maaraman mo yan. Yes, oo. Uy, sa'yo pa daw rin sa negative. Oo. Itong mauyam ka as bilang isarong garo aki, mauyam ka ta maparatok do ka sa magurang mo. Tutukduan mang magurang mo. Aro ka yan. Kung paano mag-Facebook. Yan. Sa negative. Tapos ang pinakamalupit pati diyan, kakabagong change ning profile picture i-share. Bagong nag-post lang si kapitbahay i-share. Itong mga bagay na dahil man shareable. Post niya, share niya. Share niya. Oo. Yeah. Comment pa. Sabi, ang galing. Ang saya. Di ba? Di ba? Ikaw, ano pang sarong bagay na iisip mong positibo? Kasi aram ko, for sure, sa kamugtakan mo yan, garo nahihiling ta, garo negatibo ang dating sa imo, kan mga gurang na siging comment sa Facebook mo. Kaya actually, pag tungtong kong 35, mahali na ako sa Facebook, tagurang na ako ba yan? Oo. May parang taon ka pa. May pa ako. May may apat na pala, 3 taon pa. Pero ano positibo sa imo? Yun nga nito, kasi as magurang, nailing ko si Aki ko, kung anong ginigibo niya, kasi si Agum ko ang nagpo-post ng mga pictures, ng mga activity kang Aki ko sa eskwelahan, nailing ko. So, saro ba yan sa mga reason din kung ang mga tao sa Pilipinas, post na ng post? Siguro, yun. Di ba? Para mahiling ka sa indang. And din, my day. We considered it as memory. Yeah. Yes, oo. Yan. Pero minsan data aram, baka minsan may mga madiho na nagpo-post para lang ipaara sa kapwa ninda madiho. Ay, di ko talaga mawara. Wara. Daw ang nagtitios, pwedeng ipopost pa ng para magmukha sindang may bagong Louis Vuitton. Yan. Salamat niya sa aki ko. Yeah. Na tigtawan niya ako ng Louis Vuitton. So, yun na yan. Saro sa mga pinagulayan ta. So, kamo na mismo, siguro may mga experience ka mo na talagang mapapasabi ka mo na dapat talaga suway ang Facebook ang mga gurang. So, pero, kaso kahaputan ta, masisimbag mo da kung para sa imo, isusuway mo ba o day? Ika muna. Ako yung naghapot. Ako for me, lang kasi. Ako kasi perming positibo ang pananaw ko sa mga araw na sitwasyon. Ay, bongga. Kasi inot sa gabos, sa mga nagdadaralan na nagdadangog kang sa tuyang podcast, ang sarong bagay na iniisip ko is that ika na nagpo-post, pwede mo na i-filter na pwede mong na ipahiling. Duman sa, halimbawa, pwede mong i-custom si audience mo para, halimbawa, halion ko ngayon si mama para dahil mahiling ang post ko, si rant ko about sa iya. Di ba? Pero nalinggawan, yung pala si papa niya. na-post pala. So, kumbaga, duman sa mga nagpo-post, nagkakagawasin na ng responsibilidad na, iyo pag-post ko, dapat i-filter ko na baka may mga gurang or baka may mga relatives ako na pwede kong makulugan. Di ba? And then on the other side, duman man sa mga gurang na nagbabasa sa imo, garo, at least nagkakaigwa ka ng reminder na, uy, mali na pala ng ginigibo ko. Yeah. Uy, mali na pala ang araw kayo ng pananaw. Kasi, totoo, na kita ba mga 30s, halimbawa sa mga batang 90s, yaon kita duman sa sa middle kang traditional sa modernized na pagbuhay. Na itong sa internet.
Ayo, Yes. kita nakasaksi ng internet. Itong nahiling ta, ngunya na sa presenteng panahon, na kinukonsider ta na pag susuulot ng mga short, ng mga daring na bado, is okay lang. Mhm. O, pero pag abot sa mga gurang na very preservative kadto, garo naging Conservative. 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 Nag-preserve kang siguro. na conservative kang panahon, na nasasabi ta na Mga culture shock sinda. na mako-culture shock sinda. So kumbaga, at least nagkakaigwa ng change of ang po diyan ng pananaw. Yeah, yan ang sinasabing it's a matter of adaptability. Yan. Dapat kay puno mag-adapt sa pagbago kang buhay. Lalong-lalo na sa modern technology era ngunyan. Oo. Yan. So inang side ko na dapat day man suway. Yeah. Kumbaga depende na lang sa imo sa pag-post mo. Yeah. Na i-filter mo sinda. Okay. Si El. Ako man, ang idea ang itatao ko. Mhm. Since araw ko, nahabo ko, ang iba kaya, ngayon, what I mean Based on na, experience mo kasi, yeah. garo, may, kaya, nailing ko ni sa sarong tao, which is man sa iya, okay man sa iya. Itong, ugo siyang personal account na pang pamilya, tas ugo siyang account na para sa public, kamayo ang pamilya. Araw kayo ng ginibo. As in, para kung kunyari, kung mag-post man siya, itong sa family niya, duman siya sa saro mag-post. Pag gusto, abo niyang mailing kang pamilya niya, duman siya sa saro mag-post. Yes. Araw kayo ng ginigibo. Which is, okay man, kaso lang, yun nga ni, mapagal lang. Mas gusto ko manggiraray, mag-filter na lang araw kang sinabi ni Bon. Di ba? Mag-filter ka na lang na day mo, Yeah. ang audience mo, mo. Mhm. Sa akin, sarap pa kasi dyan, ang sarap pa kasi dyan is, minsan, ang easy access sa Facebook na pwede man pala mag-ibo ng mga account, duman na nagkakaigwa ng mga dami account. Yeah. Na which is makanos na ginagibo rin kang ibang mga gurang na mag-ibo ng dami account. Para lang Komento. Makapag-komento, di ba? Mhm. Yan. Ika. Ako para sa kuya, kasi ngunyan na-learn ko na sa sarili ko na I don't care what they say. Kumbaga, kasi nanood din kayo sa imo eh. Pwede nga. Yes. Tubod man na, pero pa nagpa-post, dahil man mang Kaya ako kasagbuot actually nagpapara-post. Tigahalat ko, yeah. Kasi kapag Hindi ka talaga nagpo-post. Yeah. Kapag pinost mo kasi gabos, ang mga negative energy, garo ina-attract mo. Oo. So, kung gusto mong maray as in peaceful na life, di ipaka-post ng grabe. Di ka mag-FB. Kasi, ang Facebook ay para communication ko lang para sa kuyang pamilya. Tapos, may hiling lang garo mga videos lang and stuff. And para sa sa project ta. Iyo. Yeah, hindi ko masyadong sa Facebook. So, minsan nasusuwi lang talaga ako minsan. Kasi may mga gurang na, lalo na itong naarama na, ito ba si ang apo ninda sa kay Meta, Lolo Meta, Papa Meta, garo na ninda, sarong tao siya. Sabi ko, pakuyin, sarong tao. Itong para lang, Papa Meta, sana mapansin mo po ako. Oo. Di ba? Tanganing magkakwartaman da siya. Yeah. Which is, daiman po talaga siya, dai po siya sarong tao. Sa mga gurang na nagdadaralan po sa satuya, dai po kamo dai po nindo ibabaan sa indong dignidad. Natawo yan. Bako yung tao. Oo, baka po yan yung tao. Kung gusto po nindong magkaigo ng na successful ng social media or ng Facebook, pwede po nindong gibuhon na mag-gibo ko ng consistent na pag-post sa kanyang magayagayang Oo. Saka be a cool grandma and grandpa. Mga cool or na. cool dad and mom. Na oldies. Diba? Bako itong guro. Nagday na po na kayo yan sa to. Bako na yan talaga bako na yan sa Inda. Huri na sinda kaya para maging cool. Pwede pa man. Mabuhay ka mo sa presente. Bako sa dati. Kasi isipin mo, ang sarong bagay na naisip ko na magayonan i-share na content ka mga magurang is that Wisdom ninda. wisdom It's the best. Oh, yeah. Di ba? Pwede sila mag-record ng na kami katong panahon, araw kayo ng ginigibo buhay. mi. Yeah, Oo, di ba? buhay. Di ba? Ganyan, Para kamo, at least- internet Kaya ka. araw siya, Yan. araw sinda kani pag may istorya. Aram nindo mga kanatong natics araw kami kaning buhay na kami, araw lang kami kani.
Grabe ang kulugbot ka niyo sa mga gurang ano. Ayun, garo may problema si mga gurang. May may trauma. Siguro na-comment Traumatized ngayon din si Siguro na-comment ni sa sarong post niya. Yeah. na Komentary. demonyado dapat talaga makita mo sa Facebook. Talaga yan. Based on experience man kaya yan. Kaya mas gugusto ko talagang suway. Yeah. So sa mga gurang po, iyo ini ang saro sa halimbawa na magiging kausakan sa indong katoksikan. Yan si El. Nahabo na sa mga kasi gurang. magkakaigo talagang trauma ang sarong tao, lalong-lalo na kung dahil man totoo sinasabi mo, tapos bigla mo na sa nang ginudge. Pagkatakulon kasi mga gurang na nagja-judge tulos sa sarong post o sarong tao na dahil man nga nakabistado o dahil man tinauan ning ning tsansa na mambistado si tao. Si Aki ni ni Poncio Pilato, nahiling ko ngayon sa Facebook ko, may kaaraakbay na babae yo. Yan. Garo baga ni. Tumboy tulos. Garo pakawala na ning aking ini. Kung tutuson talaga, hanggang ngunyan di ako nakakapag-post ning something na since digdi sa tuya siya, ha? Since digdi sa tuya legal siya pero sa pagka sa Pinas di ako makapag-post ning something na arog kayan about na arog kay na topic kasi pwede kang pag-isipan na uy ikaw di ka kayo para post ning arog kayan iyo. Baka naggamit ka na kaya arog ka ni Ayun. Damn you. Go out. Tapos pa nag-post ka pa ning nagpatato ka. Ay no, maraot ngayon sa hawak niya. Iyo siguro yan. Iyo siguro yan na naka-apekto kay paring Lino. Siguro kang pagpatato niya, may nag-comment na gurang na dadagdagan ko pa ningon niya na taon makong pakyara. Di ba? Yan, dapat araw ka ng mo. Yan dapat araw ka ng mindset. Kaisipan, Pero bago kita magpaaram, ano magiging nindo tips para sa mga gurang? Ganyan. Di ba? Ako for me para ang tips ko sa mga gurang, siguro ipadagos lang nindo ang pananaw nindo kasi may freedom of speech man po talaga sa social media. Kung anong gusto nindo sabihin nindo. Pero bago ka mo mag-post, dapat isipon po nindo na ang sinasabi po nindo kung makakakulog buot or kung dahil man talaga dapat i-post sa social media or dahil man dapat ipasabi sa publiko. Kasi minsan, baka po nadadara na lang po kamukhang mga emosyon, baka nadadara na lang po kamukhang kamugtakan nindo kadtong panahon. Yeah. Iba na po ang kamugtakan ko niyan. So sana iyon ang po niya na maintindihan nindo bago ka mo mag-komento o mag-post. Yeah. Para dahil po ka mo makakulog sa kapwa nindo. So syempre, sabi nga ni golden rule, kung hapon mong gibuhon sa imo, dahil mo gibuhon sa iba. Tapos syempre, kung igwaman po kamong mga gustong isabi, sabi nga ni kaya nindo, i-comment duman sa public. I-message na lang nindo. Rektahon nindo. Rektahon na lang nindo. Tapos sa ilig nindo, kung sabi nga ni kaya ano na kamo na kumbaga napag-iwanan na or kumbaga yaw na kamo sa presenting panahon. So dapat tatao kamo mag-adjust. Kasi kami po nag-adjust din kami. Very din culture shock din kami kasi from oldies to new. 'Di ba? Tapos nasa kami middle. So parang ibang apod kaniyo. Iba ang naging kausa sa samuya. It's may maray sa kamay maraot. Yan. Tapos pinagsama mo. Boom, nagsabog. Ikaw tips mo. Saro lang 'yan. Pag sasaroon ko gabos na sinabi nindo, saka sabihin ko, think before you click. That's it. Yes. Yeah. Yan. Sa may nauralugod sa isip ko. Actually, bako man to para sa gurang lang sa gabos. Sa gabos, para sa gabos, di ba? Yes. Napag-isipan nindo bago mag-post. May sasabihin pa ako, nalingaw ko na lugod. Na pinag-ulayan ta sa bago, manunugod sa mga gurang. Pero anyway, i-share ko na lang. Pero nakaka-proud. Napaproud ako sa mga gurang na ito ginigibon nila na channel ang Facebook na para makataong magayon na wisdom, makataoning itong mga impormasyon na sigagawain dagad to. Tapos itong mga, bakol itong mga halimbawa, si Bo Sanchez, mga Arokean, itong mga religious aspect na tao, na nakakatao man din ng, pag-iisip, maray na pag-iisip para sa mga kasaraditan o sa mga youngers. Oo. Uy, sarap pa pala niyo, sabi ko, naisip ko na. Okay, sabi na. Daipo ka mo magparastok kang mga padihon asin madihon nindo. Kung ano po ang kamugtakan kang buhay nindo,
Tapos dadarahon po nindo sa indong mga aki. Sa nindong pamilya. Sa sadiri po nindong pamilya. Kasi iba man po ang buhay ni Poncio Pilato, iba man po ang buhay Pilata. nindo. kaya Yan. isipon po nindo na baka gamito lang po nindo sindang Inspirasyon. inspirasyon. Yan. Dahil mo po nindo ipwersaan sa indong mga aki, nagibuhon man ang ginigibo ni Padi. Sa ni Oo. Madi. Kasi ini po, Yan. gabos na sinasabi nindo, nakakarahay sa sarong tao. Like for example po, si Bon, kapag may sinabi sa iya ang tao na dahil niya suno, talagang pinapatunayan mo doon sa tao na sala sa sinabi niya. Yes. Tapos Yan. igwaman po may mga tao na araw kaya na nagkaigwan ng trauma. Nakaka-trauma so sinabi nindo. Kumbaga, imbes na garo nagkaigwan ng something or doubtful na sa tao. Sa ninda, sa diri. Sa diri. Yan. Oo. So, Ayan. ini po si Bon. Ayun. Iwan po si Christina. Ari naman po si Linus ini ang podcast na Pambansa ginibo na. para sa mga Oragon ini ang Taga Bicol to the world.